Satu tembang buat anak kita, Rahman dan Repi. Semoga nanti menjadi keluarga yang sakinah, langgeng sampai nenek kakek. Hilang, kini lah hilang, tampek baiyo babagi raso, batenggang, kama ka batenggang, dibuhua bana putuihnyo cinto. Untuang dak salah uda manimbang, bialah barek kasiah ka urang. Den ukua badan jo bayang-bayang, rilakanlah pe denai ka urang. Walau bapisah, bapisah habih, jan habih bana kasiah di hati. Pailah uda mambao hati, jo doa suci denai iriangi. Elok-eloklah Repi ba- Emang untung ya dah. Hah? Elok-eloklah Repi balayia samo Rahman. Bantu jo genset lah. Nyo untuak sakik tu, Pak, tu. Ndak, malam tadi ado masalah. Itu batambah baban, agak ado. Nah, kan tambah baban. Coba itu yang lain, Pak. Berapa? Kulkas apo? Ndak ado, kulkas ndak ado. Itulah babagi je mah, apo ado kipe tu. Angek ni. Kipe tu lah batanah ka kidak ka pusat mah. Dia damam. Iyo. Apo tu angek cok tu ah. Genset, Bang, genset. Yo, sasamo. Yo lah, lah, kalau samo je. Ah, santai, santai. Iyolah. Iya. Malam tadi ya, apo malam tadi? Ado arah. Tenang 5.000. Kan kurang ajar. Mamak jan jual, Mak. Kalau raja tu nggak boleh mantap harga. Raja pitinyo banyak. Tapi dia ukur, tapi dia ajuk. Kalau ajuk tu banyak. Dia ukur barang orang. Dah iya, Kak? Hah? Kalau itu nak mandi tu, Pak, susah. Minta 5.000, minta 5.000. Eh, Sep. Kita kelak, oke ke? Itu apo tu?